Сопрунов Саввинов Сопрунов Мэҥэ Хаҥалас Саввинов Үөһээ Бүлүү 85 киилэҕэ Түөрт мүнүүтэ тусталлар. Биир мүнүүтэ курдук туһуннулар. Быарыыга дьэ хайалара хотор. Бу аа ковер. Саха сирин мас тардыһыытыгар Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара, аан дойду чемпиона мас тардыһыыга уонна кинини утары Александр Семейщиков, МЧС МК улууһун представителэ. Саха Республикатын тапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара. Көрөөччү аҕыйах, үлэ күнэ буолан буолуо. Көрөөччүлэр киирэллэрин көҥүллээбиттэрэ. Тустууттара 2 мүнүүтэ буолан эрэр. Билигин Сопрунов биир бааллаах. Бу Биир баалбыт 2 мүнүүтэ тусталара хаалла, 2 мүнүүтэ туһуннулар. Сопронов ыйааһына улахан буолуохтаах. Бириэһин тусталар гынан баран Тустуу бүтүөм балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэ, пока биир нуулахсаанынан Хапсыйыы саҕаламмыта номнуо үс мүнүүтэ оҕуста. Ким Бүтэһик Сопрунов баран эрэр хотон иһэр. Сопрунов Сопрунов билиҥҥи туругунан биир нуул ахсаанынан Былатыан Хаабынабы баһыйа тутан иһэр. Бу көбүөргэ Дьулустаан Ноговицын, Александр Семенчиков биир нуул ахсаанынан эмиэ баһыйа тутан иһэр. Дьэ, Бу көбүөргөттөн саха төрүт национальнай көрүҥнэр икки чаҕылхай представителлэрэ хапсыһа дьаллар. Дьулустаан Ноговицын, Мас тардыһыы, Александр Семенчиков, хапсаҕай. Ох, Сопрун, Сопруна хапсаҕат исигирдэ тэбии. Сүүрбэһэттэ күннэ хаалла. Ити тэбиигэ барбат бу. Охон эмиэ уопуттаах бөҕөс. Саха эрин сборныгар эрчиллибитэ хастаҕа буолла. Кубултустууга Мандыханя баар буолла. Итинникэ барбат. Тутукуоппака тустуна. Баһытарбат физически. Бириэмэ бүттэ. Онон кыайыыны сэрэтиинэн кыһын муннуктан тустар Сопронов Сопронов кыайдаах 15 киилэ ылла.